19 an. Mo res Terre Rouge ek mo vinn la parski mo kontan mo pei. Enn sitwayin de Moris. Mwa ek mo lafami, nou vinn la. On est là en solidarité avec les Malbonjois, parce qu'on sait qu'ils ont vécu un moment difficile. Et voilà, on veut leur montrer notre solidarité et être avec eux aujourd'hui. Nous sommes aussi là pour l'avenir, les jeunes. Ouais. Nos enfants qui sont à l'extérieur, on aurait bien aimé leur apporter quelque chose de notre vivant et je pense que le moment est idéal justement pour reprendre un peu tout cet aspect de marche citoyenne et vraiment dire qu'il faut laisser la place aux jeunes, il faut donner la chance aux jeunes d'avoir une identité. La, se pou siport tou bann Morisien ansam, nou ti lil Moris. Revien à la normale. Mwa, Jean-Pierre Apollon, routwar Bato Zamrot Providence. Mo ena enn bato, mo ena enn moter. Mo viv ar sa mem dan lamer. Mo pena kart peser. Mo ena fam, zanfan, mo bizin viv ar sa. Me zordi, pe pey zis peser, mwa, mo pena nanye a gagne. Ar ki mo pou swagn mo fami? Ar ti ros, ar ki? Alor, mwa, mo sorti Grand Baie, mo vinn Mahebourg, parski mo panse li inportan ki nou marse pou lavenir, nou prop lavenir e lavenir nou bann zanfan. E zordi, nou trouve ki, pou linstan, pena otan lafoul ki Port Louis, me mo trouve lafoul pe grosi a vue d'œil e ou santi sa solidarite e morisianism ki ena dan lafoul la. Zanfan azordi pou et pli konserne par lasitiasion ki pe arive dan Moris, parski seki pe arive, se tre, tre grav pou nou bann zenn. Nou bizin, sirtou ladrog ki pe fer ravaz dan nou pei, se extraordiner. E se pou sa ki nou bizin marse antan ki Morisien, nou oblize fer nou devwar, ki nou montre nou bann zanfan osi ki ete larealite. Anfet, se kan zot pe viv lakaz, zot pa kone ki ena, ki pena. Anfet, kan zot pe desann lor terin, zot okouran, zot kone ki pe traverse. Antan ki zenn, zot bizin pou zot lavenir demin. Sirtou nou tre soz pou zot lavenir demin. Nou tre bizin dir per pou zot lavenir demin, kouma Moris pe ale la. Sa zordi, se parski nou enn bann zenn paran e nou pa anvi ki nou zanfan dan 10 an, 15 an, 20 an, dir nou ki nou pa'nn fer nanye. Nou pa'nn fer nanye. Mo ti bien presiz sa ladernie fwa ki nou fini pas 50 an lindepandans. Nou ariv 52em lane e sa 2 an apre 50 an la, be, li pran enn lot kalite lavi e nou bizin sanz li aster la. Depi yer, dimoun ti lor Mahebourg, depi yer tanto. Kot nou kamarad Kenny osi ki'nn vinn zwenn nou depi Grand Gaube, li marse, li vinn ziska Mahebourg. E ayla, zordi osi parey, depi gramatin, lanbians lor Mahebourg. La, nou Beau Vallon, pankor koumanse, me ena kek kantite dimoun ena la. Wi. E mwa, kifer mo'nn vinn marse, parski mwa premie dimoun ki ti met sa video la lor Facebook. Ti delwil ti pe fane dan nou lagon. E atraver sa, e ayla zordi kek ki ena. Tou sa solidarite morisienn la. Parski mwa la, mo ti met video, e dimoun ti pe demann mwa, e, kouma nou bizin fer, kouma nou kapav vinn ed zot? Kat kwin lil Moris. E zordi mem mo trouv sa lamas la, mo fier. Mo fier, mwa, Morisien. Wi. Konn valer nou pei, nou pe reini tou lemonn ansam. E zordi, mo vinn isi, se pou donn mo sipor bann abitan de lwes, sorry, de les. Me nou bizin, kouma dir, et ini e nou avanse ansam e nou trouv bann solision e kot nou kapav amelior nou kotidien pou tou dimoun. E parski ena boukou linzistis e li pa korek. E wi, bien sir, parski dimoun nou bien edike e sakenn ena so konesans. E mem mo kapav dir par rapor a ninport ki relizion dan Moris, e ena tou bann mesaz pozitif ladan. Me li deza dan noumem sa, ofet. Li deza dan nou, sak dimoun li kone ki li bizin fer. Be ayla, nou reini ansam e Se koumsa ki nou kapav amelior nou kotidien. Mwa sa zordi, seki mo santi mwa, mo fier, mo enn sitwayin, mo kontan ki kouma la, mo trouv zot tou, pena relizion, pena relizion, nou tou enn sel fami, nou tou, samem vre Morisianis ki nou ete zordi, e vremem nou fier, si nou tou nou vinn la zordi, nou tou vinn pou enn sel koz, ki nou pa pou kapav tir ali anfas, me nou tou vinn pou enn sel koz, me seki nou pe anvi, nou anvi nou viv sa lindepandans la, nou anvi viv, nou anvi viv lape, nou anvi trouv lape dan Moris la. Nou anvi viv kouma nou ete dan laper, avek so polision, avek tou sa bann demagozi ki ena la. Nou anvi viv vreman dan enn pei demokratik, kot nou kapav exprim nou san okenn krint. Mo la, mo kontan zordi parski dernie fwa mo pa ti reysi partisipe. Zordi mo tre kontan parski mo trouv ena boukou dimoun pe koopere, ena kooperasion dan nou pei. Nou pe reysi trouv enn lalimier dan seki ti arive. E vwala, mo bien kontan, j'ai chaud au cœur. Mo trouv sa bann Morisien la ansam, enn sel lepep, enn sel nasion. Mo bien kontan. Twa, antan ke zenn, to santi twa konserne par sa problem de... Wi, me bien sir, parski antan ke zenn, nou kone nou bann gran dimoun pe vieyi, nou kone noumem biento ki pou bizin dan lepei pou pran bann responsabilite. E pou sa, zordi mo la, mo bien kontan. Mo apel Annelise, mo abit Britannia. Mo vinn sa lamars la, mo sinpatiz avek bann dimoun dan landrwa, pou lamer, nou lamer, kouma nou lagon, kouma inn vini, bann peser pena travay, alor nou vinn la pou nou sinpatiz avek zot. Anmemtan, nou pas enn moman agreab isi Mahebourg. Wi. Bonjour, moi c'est Bhavna et mo abit dans le sud, dans Savanne. E mo la depi le 7 out avek tou bann plezansie, bann Mahebourgeois ki isi nou pe ede. E le 29, nou ti a Port-Louis e zordi nou finn fer enn demars, nou organize pou nou et prezan a Mahebourg, parski ena boukou zafer ki pe mal deroule dan pei. Pandan boukou lane finn ariv koumsa, finn ariv ler pou, kouma dir, nou met enn pwin final a sa bann zafer la. Lepep bizin kone, lepep bizin pran aksion, bizin ena enn konsansis di pep. Sa lepok kot ti pe dir, be boukou dimoun pa ti edike, sa lepok ki ti fer sa bann lalwa la, sa moman ki ti pe dir, we, be, enn fwa ki to vote, to parol pa konte pandan sa 5 an la, me li bizin arete. Bann la bizin kapav konsilte lepep. E non pa zis konsilte bann azan, fer bann travay de gos a drwat. Donk lepep konserne, parski se lavenir di pep ki est en jeu. Donk mwa, mo la pou soutenir mo pei. Enn. Dezieman, antan ki ekolozis, nou prezan toultan lor terin, me lepep pa ti pe tann nou lavwa. Nou ti pe koze, bann la ti pe dir, "Wi, felisitasion, keep it up." Me zot pa finn vinn mars avek nou ansam, zot pa finn vinn soutenir nou. E zordi, nou trouve ki lepep okouran ki pe pase, e olie, kouma dir, ki li deryer so lekran, so lakaz, li pe koze ant kamarad, zot prefer azir, desann lor terin, fer konn zot lopinion. Malheureusement, je n'avais pas pu venir à la précédente marche, mais je suis vraiment très content d'être venu à celle-ci. Moi, je suis de Curepipe, je suis descendu ici pour venir manifester, pour exprimer ce que je ressens actuellement. Donc, j'ai apprécié énormément cette solidarité en tant que Mauricien, dans le cadre d'une marche pacifique, où on a pu protester afin de protéger nos valeurs. Bonzour, mwa se Collins, mo abit Britannia. E zordi mo deside vinn fer lamars la parski mo trouve ki manier ki pei pe roule aster, pa serye, boukou zone d'ombre, boukou zafer. E zordi nou vini, nou tou ansam, nou vinn denons inpe sa bann inzistis ki pe deroule isi la. Eski to krwar ki lasitiasion aktiel dan nou pei? Parski sa pe deroul koumsa aster la, me pli tar nou pa kone ki ena ankor, e komie ki'nn deroule koumsa dan lepase, nou pa'nn kone. E pou nou, mo trouv sa bien ki bann dimoun la inn vini zordi, nou tou ansam, nou vinn denons sa bann zafer la. Me to kapav dir, ofet, ki nou pe trouv sa elan de morisianis la ki pe leve a Moris? E wi, nou trouve parski sa kantite dimoun la, pena ras, pena kouler, ni kominote, tou enn sel, parey kouma koze la, ti dir enn sel lepep, enn sel nasion, nou tou ansam. Je m'appelle Madame Feroza. Mo vinn sa lamars la parski li interese pou nou pei ki pe arive. Se sa ki nou vinn marse. Se... Santi ou konserne avek... Wi, konserne avek sa. Wi, wi. Se ok. Ki ou retenir, an fet, de sa lamars la zordi? Anfin, li fer mwa enn plezir, koumsi, ant nou bann soz ki pe pase, bann moman difisil, hein, se pa fasil. Se sa. Wi, enn lefe dan Moris. Wi, se sa. Wi, bonn soz. C'est la première fois. Oui, c'est la première fois. Un grand rassemblement comme ça. Zame ti ena sa. Enfin, pou nou, nou trouv sa, koman dir, formidab. Ankor, sirtou bann lezot pei pe mobilize, me nou trouv sa enn gran soz, enn gran evennman. Ouais. Li pou res grave touzour, hein? Oui, li pou res grave touzour dan nou, enfin, dan nou panse. Enfin, oui, nou ti ena. Enfin, nou bien kontan, enfin, nou pas enn bon moman. Oui. Marquis Boniface, mo res Trou d'Eau Douce. Sa lamars la nou'nn fer parski gouvernman pe tro fer boukou kiksoz ki pa bon. Ena boukou kiksoz ki pa bon ki gouvernman pe fer. Wi, marse pou bann zanfan, dime, pou bann zanfan, zot kapav marse latet ot. Parski kot gouvernman la pe ale, nou bizin sanz sa gouvernman la. Sa pou nou dir. Ok, mersi. Mo apel Marie-Noël. Marie-Noël, mo res Britannia. Mo bien kontan vinn sa lamars la. Vinn sa lamars la, mo bien kontan akoz bann moman ki pe arive la. Sirtou pou bann zenes, pou bann zenn. Be akoz sa mo vinn dan sa lamars la azordi. Mo bien kontan. Eski ou inkie avek sitiasion de nou pei? Non, mo pa kontan seki inn arive. Me mo pran sa enn bon kont. Seki inn arive akoz bann lavenir bann zanfan. Pou bann zanfan, li pli extra grav. Bonjour, je m'appelle Mathieu, j'ai marché depuis Ville-Noire jusqu'à Mahébourg pour se battre pour les droits des Mauriciens. Bonzour, mo apel Nathaniel Domingue, mo enn abitan de Trou d'Eau Douce. Larezon pou seki mo'nn vini azordi, se parski nou'nn pler sa gouvernman la, nou'nn pler seki li pe fer ek nou lagon e nou zenes, nou pa pe gagn travay, pa pe met tou vie dimoun laba, nou le met li deor. Voilà, nou bizin bour li deor. Bonjour tout le monde, je m'appelle Ronny et je viens de la région de Port-Louis, précisément Roche-Bois. Et aujourd'hui, je marche pour la justice et pour le futur, pour arrêter, pour plus de démocratie, on va dire, et non au népotisme. Voilà, merci beaucoup.